Guys, pini abangke laso video bonai maksad abangke neli hem pura tour, nelitum hem koson ma, kosonsi nelitum kedo ma, kosonsi nelitum a-condition ma, A to Z nangliphan neli pini nangpaklang ponpo, neli family pinak mati neli nangliphan ta share nangkok mati, lasi neli share po. Lasi guys, aphrang video chengche aphrang pen nangliphan request la, nanglitum channel along kimi kevang lang pote majok seta nangtum channel subscribe ra bell icon press kori ra bikok pen. Video seta nangtum like kori lang seta video seta nangtum like kori ra bikok. Mane ili mane like kori mane nanglitum ha, nanglitum je neliphan anso video ako aphrang bonai ponji aphan laso mane motivate nangkipuri ako josh nangkipi hedi, laso karne si nangtum isi like abang kori nangsok. Lasi guys, nelitum hem ke hedi kechengsi aphan first nangpaklang ponpo nelitum hem kolobang. First nelitum hem koson son ma, condition koson ma, nelitum kosonsi kedobom ma, nelitum kosonsi kecho ma, A to Z laso video pen nangliphan nelitum nangpaklang ponji aphansi bor-i ponpo. Lasi hem ke mon majok ta ave, sob hidi rit, konane sob aptang pon adhun pen non ke sob mane bahira damlaplo. Atheke kechoklem nangkok hedi kadokave, dan ke the-ang lote ili kechoklem ta laso apot the-ang te amethang methang akam la dam nangkok telo, lake neli pini kedamde lake sanglo. Lasi aphrangsi si neli hem a-tour lahai sob kadokave nangpaklang ponlappo. Lasi kechengsi aphan lasa nanglang. And guys, neli asap, oh, lake guys, lake nelitum hem asap mane hem dak la hedi, ako nelitum paghor lahai ta nangpaklang nangpo. Nelitum a-condition ke hinu chon kali guys. Nelitum ta upai ave. Jo guys, lake nelitum adap me kechinghi adim lo, lake nelitum hem front side lo. Asa u ladak ke garden side lo, lapen dak ke nelitum ring lo, la nelitum paghor abang nangliphan ponpo. Jo, paghor adorboja lok ta lason ajat. Nelitum lang jo, kecheso kali jo. Karbi ahem pulote lason helo bon. Lake nelitum lang ke filter, extra mane lang filter pulo kejun apotlo. Pen jo, kecheso kali. Lake nelitum an chotun nim lo, lake han chotun nim lo, ta de jo, nelitum banghini an choche de la, mane school student kedun atum abang hedi. Lason lo jo, jo, la rek ta khali khali thangta. Isi hini ladak kasor along kecham tang do la thelo. Ladak ke cooker, an han chotun pulo, dak gas, gas ta ningkan hini nelitum chothap thepin, khali si bikok. Lata ke ter ong la jo pai ve jo, use ong. Lahenlo. Itum paghor lo abang ke. Pai ave. Ako nelitum kebi adim nangliphan nangpaklang ponpo. Lake nelitum super set mane aluhi saluhi abang te ladak pangni adim lo. Pen lapu ta ke ek, do, tin, char. Sarita do kangni. Pen lake nelitum kebi adim lo. Lapen paklang ponpo jo. Lake nelitum kebi adim lo. Lapen neli charger, mobile charging ding adim jo, kerak pai ave condition ke hin. Lapen ladak ke therang kethak adim. Lapen ladak ke neli phai a-room jo. Pai ave chen ten si do, palong ta kerak angse jo. Anki duk chenom ta mo ave. Dak ke school charli adim. Table kerak. Ladak isi aso dressing abang nangkepi apot do. Jo. Lata abang si gift nangpi, dak aso alna peri, lapen ladak solar do, ako ladak isi khirki, ako ladak pangkha isi do, lapen switch board adim, current mobile charging adim, ako non current ta ave bon, itum la charging light ta bikok, pen non next room nangliphan paklangpo. Hello. Jo, ladak ke nesopo video kelang lok, lake upai ave, mobile kelong lok pulote lake ekdom anda chochelo, thangta chochelo, lake pura busy, lake nepo nepei adim kebi adim lo, palong aso special hedi, po pei adim aso special adim si pabi ne pulo, ladak isi fridge do, lapen pu nathu window pen lang late puke rong nathu view theklongpo, lapen haladak isi pini almari system do. Pen ladak ke ningjir pinum kebi adim lo, ako ladak ke fridge, methang adim, methang adim set lo, lapen dak aso arlo TV do, la cholo, ako lahai jo, dak ghuri isi do. Pen la-an lo guys, netum hem ke. Ako non hong kekim bom ahem ke lahelo. Hem tour ke nangliphan paklang laplo, lasi netum hem condition ke lason lo, nangliphan pura share nangkori laplo, kosonsi netum kedo ma, kosonsi kecho ma. Kadokave video nangliphan ladak nang-explain nangthan pon laplo, lasi koson nanglitum comment kori ta nangpik nang pen. Tanglam ta avelo. Ili jindigi ke lasonsi suli nangkok, dam nangkoklo. Tanglam ta avelo. Mo ili an se mehnat kori pon bom nangpo, choklem pon bom nangpo, mo arnam ta sap nangpidunpo, lasi la-an avelo, neli thang kipu alam ta avelo. Lasi nanglitum channel along kimi lang ta channel subscribe nang hedi. Lasi thang alam ta avelo, nanglitum aphan laso isi choningri lo. Lasi mo next video pen nangtum chetong baka nang, pini video ke neli la-ansi kirin lo. Kadokave ta kardom, ning aklong pen.